Añárar hodún báiyain ól, Allaye hedayot gorók. Romzanor mac furar, tóile ki óiye? Kessúye matare rata kura banai felar, kessúye matare uñçor cuttali banai felar. Kiyólla goróddin? Óde idor mazé kúci goríddin. Ya subhanallah. Hoto zone Turki filim saiyóre teye Turki ói zargói, bos mukkán hala de. Ennóle sule tuli de Turki ói giyói. Hoto zone Indiyar filim saiyóre hídiyo héndilla ói giyói, finedde yó héndilla, sul rakédde yó héndilla, torika hálot ó héndilla. Udara filimot banaiyé din nokoli híro ói giyói, íte farar mazé asóli híro ói giyói. Lec, hoó añí ziín telebizonor mazé sair, añí héndilla gorí diri. Hítara iín aslan iín ende dahádde, filim banadde, thiañ hamadde ítara, híin honó hákiki cis noó. Eçé kessúye botol bánga báñgiyóre átor múthor mazé loi félar, kiyólla? Diwana ói giyói de, ador hoddúr óiye de dahádde. Kessúye thainor fothor giya loiyóre át háçi félar, gussó háçi félar, kiyólla? Fool ói giyói de. Kessúye, subhanallah, wa minal ajaib. Baaz maincé thiañ hóros gorí gorér, ítara refot hodúnoré fura diyaré, fúñc loi bazaiyaré ki gorér? Ranor mazé har har hórof leké, nam leké, kiyólla? Diwana ói giyói din. Híin keéngorí nelabi ar mottó, híin ar keéngorí sáf goríbi, híin loi koboror mazé zaile Allah tabaraka wa taalare ki juab dibi? Allah tabaraka wa taalare no córmos né? Allah tabaraka wa taalalla ador nái né? Tolla uggúa tottú ador nái né? Tolla tottú fet no fure né? Toré ki azab dibo, tor uore ki azab óibo, tor uore hondilla hísab óibo, tor nofsolla uggúa tottú rahámot edde ador nái né? Ó bái, iín goródde ki? Lec e hálot ke ói giyé goi. Hondilla e wokto iín, e bosór iín añáralla boliyaré. Hondilla sinta fercani, kuliyar hoó forer no bái no. Hondilla sinta fercani duk. Aijjó dá no. Wa maa háza zodi aré nuáz no foródde de nuáz no forót tágiyói, gañra dhanedde de gañra dhanat tágiyói, córab besedde de córab besat tágiyé goi. Wa maa háza aijjó dhoóñr dhoóñr samma hodún lagai, duf daf, tók de Allaré razi goríba, tók de Allattú magiba, tók de Allar muúntu aiyóre Allar iyót ai foriyad goríba, tók de ahéri raitor mazé di aiyóre sukor faní zoraiyóre, ó Allah, en hoi Allattú magiba. Tóile ó báiyain ól, ó adoijja báiyain ól, ó hoillar báiyain ól, tuáñra goródde ki? Tuáñra hon zagar mazé asó? Allah tabaraka wa taala zodi naraz óile, Allar gozob zodi nazil óile, tuáñrar zoriya óite fare, tuáñrar farailla thiañ, tuáñrar zomar thiañ beggún entú bair ói zaiboi. Kiyólla? Ekzonor gozob óite fare 70 zonor uore foribó. Ó bái, iín goródde ki? Allaré córma, nizoré córma, fararé córma, maa baforé córma, báiyaindóre córma, farar izzot asé de yíanoré córma, báiyaindólla dam asé de, nam asé de, kimot asé de yíanoré córma. Ó bái, óiye de ki, añáre ki hoó na? Goré, no sine de tariyó goré. Kiyólla manúic íbar tobiyot endilla de, bálai gorón, ehsáni gorón. Fil mukabil, Mokkawalai mesalot hoóde, اللي ماله خير في أهله، ماله خير في الناس. Yáni ze niki nizor báiyaindóre, nizor gucthíre bálai no goré, híte baáror gua maincóre bálai goríbo de biccác no zaiyó tuáñra. Subhanallah, hodún maincé, hoto baár maincóre akhlak dahá, hoto maincóre biyaraima maincóre ziyarat goré de yían dahá, hoto maincólla fet fure de sukor faní félai dahá, tar baffuare no deké de guñça bosór 2 bosór ói zargói. Baffua lula, Arobiyar mazé louri no farer, baforé ziyarot no goré de aijja 3-4 bosór ói zargói. Híte yó biyaraima maincóre, baár gua biyaraima maincóre ziyarot goittó za. Man aula, haré ziyarot gorónor aula, haré khidmot gorón aula bec, haré riayot gorón aula bec, har hók bec. Ikhwani, keén óiye de añárar hodún maincór buz behañsura kógi. Ya ikhwani, e Romzanor furai baade idor mosalat, en sugor biyaram uggúa aigiyói de, sugor biyaram hondilla, corom nai idor mazé, ido id hoóde iba, idor din iba fursot de aslan, maincór loi ar háñci báci matibálla. Idor din in fursot de, ektelaf óilam de ek zobanot manúic ibar loi maf saf ói are gom ói zaibolla. Héçe maincé endilla idor din ot fursot honnúa lo, beháwa lo. Kiyór fursot? Sak aññí finiyum, futuinnare finaiyum. Baade fothú mariyare agagura diyum. Aññí loiyare, híte loiyare, bocór modé, homor modé 15 bosór asé forok. Ar 10 bosór asé, iba bóle añár Akh fillah, añár bái, Islami bái. Híte cúddor báiyoré uggúa thiañ no der, cúddor báiyoré ek din uggúa sabun kini no der, cúddor báiyoré uggúa telor jalun kini no der. Uitaré Islamor bái banaiyé dé hítare hózzo gorí, nize hózzo gorí loi, nize no finiyaré hítare finai de. Kiyólla? Ibá egana de tálla. Hondilla egana hoitam añí. Wa hádhihi mushkila ya ikhwan. Idor mousimot hoto dhoilla kessú iín keraiya garí loiyaré, maa baf loiyaré, egana loiyaré, báiyain loi beradde no, haré loi beradde. Ar ek dhoilla uggúa egana asé de baba. Ya akhi, hádhihi mushkila thani. Tamam mumkin endilla jaiz óibo né hoi no farir. Háta, zeén niki háta bái asé, ibá háta sasa, háta bái fut. Mushkila ya ikhwani, lesh? Kiyólla? Ar hodúnottú nizor cúddor fuain asé, biya goijjé, bou asé, fuain asé. Idor mazé bouwore beraite honó mikká no loiza. Fuaindóre beraite honó mikká no loiza. Fuaindólla kessú kúci óibolla honó hádiya yó no anin. Haré dedde, haré hába de beggúlun, ó hátai fuaware. Lesh ya ikhwan? Lesh, kiyólla? Ó bái, howán din zindigi goríbi de duniya yíanot. Howán